Današnji obisk pri babici se ni iztekel tako, kot bi hotel. Mislim, saj neko, kar bi jaz hotela. Nisem problem, ampak je... To res ni dobro. Ne. Hello, mi smo Damjan Family. Subscribe down below in pritisnite zvončko. Je prišla Niki do ideje, da proba papriko. In ker je tudi mami. Ja, jaz jo ne maram. Pač res jo ne maram. Že celo življenje je ne maram. In je bilo tudi napad paprike očitu. Je šlo v... Ampak oček nima problema s papriko, oček ima rad. Dej, najprej pogledajmo tebe, važička mala. Ja, kako ti papriko poješ? Ja, imam prav. Kaj te pa oči ponudil? Vprašaj njega. A ne boš ti povedala? Ne bom, njega vprašaj. Ker imamo pač kuhno in je naročila papriko za jest. Sem rekel... Sem to otroška? Ne, ta je čista prava. Sem rekel, da če poje takole vrh paprike, dobi jutri igračko. A boš povedala? Ja. Polole. Ampak pojedla, ne bom plula. Okej, omikaš. Ne moram. Daj, pogledaj. Kaj še ima von? Tak svež, a ne? Ne, smrdi. Ti pomagam, le? Ne bo igračke jutr? Kaj pa, če bi oči ti dal tole stran? Pa veš kaj nared? Samo usta, nič duhat, samo usta, poješ, pogoltneš, pomaš. Evo, pol manjka prej. No? A je toliko za noč? Niki! Ej! Ni dobra. No, ampak si jo pa pojedla. Trampolinen. Kar pomeni, ne, pojest moš. Sam pogolten, če si že zgrizla, sam še pogoltneš. Bravo, Niki. Dobiš jutri igračko. Evo, Niki, bravo, tole si pojedla. Ful sem ponosen na te, da si tole pojedla. A boš še kdaj jedla to? Ne. Ni dober. Res ne pa tak smešen okus. Ej, ful sem ponosen na te. Kakšen okus pa ima? Smešen. Po čem? A kakor lubenica? Ne, po noč. Mislim, da je kakor... Bučka ali kaj? Ampak te bučke si že jedla. Probala je. Jaz sem mislil, da je tudi približno bo. Jaz sem za 100%, da ne bo. A zelene pa ne boš probala? Tudi zeleno boš probala. Jezus. No? Ampak ne... Sad da še res tako robat probo? Ta pa je drugačen okus, ne da je neki. No, kakšna pa je ta? Ta pa ni dobra. A si jo šla ven plunta, ne? Že takoj. Gremo kar zvrgo. In ker je Niki jedla papriko, jo je hotela tudi mami. Ja, morem, ne morem, kakšen vzgled pa sem otroku, če on naproba, jaz pa ne. A ni res? Edino pravilno. In največ zabave je bila to za očeta. Ja, zame pa zelo slaba ideja. To je to. Na, mami. Jaz teh raznih... Pač jaz tega res ne jem, tako res ne jem in meni je blazno slabo, ko moram poprobati. Ampak ker je Niki, boš to ti, a ne? Sam za to. Niki, a si probala vse? Ja. A je toliko slabo? Pregranka, tale pa Niki drugega. Pa nobena ni dobra. Nobene. Zame ni, zate bilo. Zame je bilo vlo. To pa je največja paprika, ne, da? Ja, zdaj kar skride, ne bo če še to narezal. Ej, Niki, sam toliko, da veš, ne, mami ne dobi igračke jutr, če poje paprika. Tako kot ti. Ja, kaj ti mislim. Veš, kaj si ponovati nos zatisneš, jaz ga ne morem, ker že voham to skozi. Mami, gled. Kaj ne naredim? Kjero ne najprej? To. A tako naredim? Aj pa to. Nehaj dihati. O, groza. Joj, to je že... Daj no.
Oh moj bog, kako je to dodać. Ne pa ni. Če sem jaz celo pojedla, sem jasla. Nisem problem, ampak je. To res ni dobro. Pa to, sam je pa malo sladka vsaj. Koliko je meni vroče ratal. Mami? Pa še debel pulover. Ja. Ne joka. Jaz ne vem, kada joka mene. Sem resno ne joka. Da si še tedajno tudi probala? Ja bom, ne. Boš? Ok. Ta bo čisto Blenka. Upam, da za drugo, da ne boš. Jaz tudi. Prevlaj malo. Ne bom bruhala, no, sej bom pa vendala. Idi k meni. Ne bom bruhala. Obljubam. Lejo, a mi ne verjameš? Ne. Prevlaj pa malce stran. A ti ne verjame? Pejdi. Ne, obljubim, da ne bom bruhala. Sam te rabim zraven, da vem, zakaj to sploh delam. Moral support. Daj mi spet zatisni nos. O, da moram. Da ne bo šlo. To pa sem jaz kar takoj pljunila. Da ne bo šlo kar. Tudi to pojedla sem. Malo si mi. Te nisem nič čutila, ker si mi nos tiščala. Hvala! Bravo, ne vem, kakšen okus ima. Mislim, v redu. Ok, nikoli več ne bom tega naredila. Sam povem. No, ampak, kdo je prej probal papriko od vaju dveh? Točan tako. Važička, moja važička. Ampak sem pa čutila. To mi babi dovoli, da vzemem. Subscribe down below in pritisnite zvončka. Pa subscribe. Pa napište, kaj še naj probava. Ne, hecam se. Ja, jaz imam full idej. Full idej. Noč jaja, boš ti probala? Ja? A ja? Bučno juho bom jutri probala. A bučno juho? Ja. Ti pa že si dan več. Jaz se pa že jem.